The DC kulawira konse kumama wa uno mwina nkumpemphako Mulungu amene ndina malenga poliona dziko mmene likuvutikira mmene akusaukira Amalawi mavuto azaoneni kuchokera kumsanje pakana kuchitipa nkhotakota tumchinji pamene tikupita kuzisankho izi ndikukupemphani Mulungu mwapaderadera muwaendere a DPP a President Arthur Peter Mutharika, mumuyendere Kabambe, mumuyendere Nankhumwa, mumuyendere Prophet Mbewe, mumuyendere wina aliyense Mai Joyce Banda, muwaendere anthu amenewa kuti akhale pamodzi. Lero ndi Somali omaliza umene mukukhoma inuyo a opposition pabokosi lanu. Ngati simugwirizana anthu inu ziwani kuti wina wache akumwemwetera ndipo kunali phwando kumango chizulo anthu kusekerera kuti zimene tinkazifuna zija zatheka, ndalama zathu zimene timapereka zija zagwira ntchito. Opposition ngati simugwirizana ndikukupemphani izi muzimve ndipo mwina muzazikumbukira pamawa popeza ine ndine wotumidwayo. Ambiri mukumatukwana ndipo olo mutatukwana olo mutanyoza motani koma azifa azimalawi is concerned ine ndizayima pa chilungamo. Izi mwapanga a opposition mwakhumudwisa ma supporters, mwakhumudwisa Amalawi ndipo ikanakhala kuti pamakhala phone in program mukanamva mmene anthu akudandaulira, anthu akufunafuna akuyimba mafoni, akanakhala ndi manambala anu a atsogoleri inu a Peter Mutharika mutavutika ndi mafoni, a Kabambe mutavutika ndi mafoni, Mai Joyce Banda mutavutika ndi mafoni, atupere Muluzi amene mwaukhoma Somali wanu zulo ndi munthu wanu osaziwika bwino otayimbiridwa mafoni. Anthu ena akuchita kugwesa misonzi kuti kodi chikukuchitikirani inu a opposition ndi chani. Inu zoona mwasankha zofuna zanu, mwasankha kusogoza mimba zanu, koma Amalawi mwawataya. Zoona mukulephera kugwirizana kutenga na running mate chifukwa choopa zinthu zosaziwika, kuopa ati kuzaberedwa ati chipani. Kodi mitima imene yakanakhala kuti mtima umene ubakiri Muluzi anali nawo nthawi imene ijayo, Bakiri Muluzi akati aziyang'ana kuti ndikamutenga Binguyi ndiye kuti chipani changa cha UDF chizalandidwa. Bwenzi pano Bingu malemu Bingu ali president. Amalawi ife ndi dziko lomvesa chisoni amene sopano tazindikira kunena kuti zofuna zathu ndi za ife. Timakonda ndalama. Amalawi atsogoleri athu azipani ndiwo konda ndalama, alibe chidwi chofuna kuteteza ife. Akuchiona choyipa chokuti ndicho ndipo chikufunika choyipa chichoke. Anthu amene akupanga ma tactics osiyana akuyenda mizimu kumanyengerera anthu ndi ma 4,000 kumapasa chovotera. Anali mphalombe mukuswa ng'omaku kuchitekesako. Anthu awa akupanga zoopsa ndipo siku kukhako kuphalombe akuyenda madera ambiri kufuna kuwononga zikoli, kufuna kulipitiriza zikoli kuliononga anthu azivutikabe. Komatu ndafuna ndikusimikizireni sure kunena kuti inu a opposition ngati simugwirizana muziwe kuti chanu palibe. Mukupita ndithu kumasankho mukuziwa kuti mukukalephera. Akakhala ena otumidwa ondende anthu omvesa chisoni akuziwa kuti palibe amene ulo mmodzi ati akawavotere, koma ndithu kupereka 10 miliyoni. Ubwino wake 10 miliyoni yosi yako ndi 10 miliyoni yotumidwa yopasidwa, no problem. Koma ndafuna ndikuuzeni inu a opposition mawu angawa muzawakumbukira. Mwina mukusakasaka kapu amazi kuti mumwe muli mundende mukusala pang'ono kufa chifukwa anthu awawa akangowina so kungowina. Muziwe kuti ziko lino lizavuta, anthu azazunzika koopsa. Komanso inu muziwe kuti enanu muzasegulidwa milandu, muzaphedwa, muzamangidwa. Koma izi tikamanena ena ndiye akumabwera kumatukwana kumayankha ma audio anga kunena kuti mino Japoni kalilunja ndi chisiru.
amene iyi ankaoneka ngati amapanga za nzeru koma ndiye kuti munthu wina ake amamutuma. Iye aitiyeni ine nditumidwe, koma mawu awa ndikukuwuzaniwa inu a UTM amene mukukakhoma msomali womaliza lero, amene munali chiyembekezo cha Amalawi, inu a Eugene a PP amene Amalawi amakukondani, inu a DPP ndi zimene mwapangazi mwasala ndi 8 days. Ngati within 8 days simupita ndikukumana ndikukasintha ndikukhala ndi solution yabwino, izi muiwale, chifukwa Amalawi ambiri ndiovutika kwambiri. Amalawi akuvutika mumtima, akudera nkhawa ndipo akhumudwa, andi izi zimupangisa kuti anthu ambiri kuzakhale voter apathy, chifukwa zimene apanga a DPP, zimene apanga a UTM, zimene apanga atupere zulo, zimene apanga anankhumwa anthu sanaziyembekezere. Anthu ankayembekezera kuti inu a opposition mukhala pamodzi mugwirizane mutamangise common enemeyo, koma ife ndife zisiru kwambiri. Ife ndi asogoleri womvesa chisoni kwambiri amene timangofuna za m'mimba mwathu, kukulirana mitima. Wina ine sindikukufuna iwe, ine ndifuna ndikhale president. Iye tabwera apa uzakhale ujeni vice, aliya isindifunanso, ndifuna ndiyime pandekha. Iye chabwino tabale tangobwera ntigwirizane, mwina mutenge ma ministry. Anthu kukana zoona mukulolera kuti Amalawi akaloweso kawiri 5 years ina ya mazunzo, mmene Chakwera wazunzira anthu muzoona inuyo apita Muthalika, zoona Akabambe, zoona Anankhumwa, zoona Amayi Joyce Banda, zoona mukulepera anthu inu kubwera pamodzi ndikukambirana, monga mene wapangira Chihana uja, monga mene yapangira Northern Block, kubwera ndikusapota DPP. Anthu inu mwalepera ndithu kukambirana muchichewa. Akanakhala kuti mwina chilankhulo Mulungu achipanga ngati minali nsanja ya Babulo ija kuti alesesa kumvana nizacha, mwina inali nkhani. Zoona nanga Abakiri Muluzi muli kuti mukwalolera ana ndithu apite kuzisankho. Abakiri Muluzi mukwalolera anthu apite kuzisankho osagwirizana. Mmanyamuka pano bambo athu ulendo ku Zambia, ulendo ku South Africa, ulendo ku DRC kukalumikizana maiko, kukalumizisa maiko. Abakiri Muluzi musimunga aitane anthu awawa. Anthu awatu apesa Amalawi. Lero tikunena pano nthawi ino yokuti ndiyo salima, koma thumba la fertilizer lili pa 170. Zinthu zakwera pakali panopa, masalale ndi ochepa, china chilichonse mankhwala muzipatala mulibe. Zoona inu a opposition mukulephera kubwera pamodzi. Zoona mwasogoza zofuna zanu, zoona pakana lero Somali omaliza a UTM akuupereka. You can't come together. Ndawalirira Amalawi. Choncho amene inu mmatukwana mutukwane mene mungatukwanire. Ine siningadandaule. Munyoze mene munganyozere. Ine siningadandaule. Koma ndafuna ndikuwuzeni kuti siku lina mawu amene ndimalankhula awa, ndimalawira awa, ndikumakulangizani muzawakumbukira kuti kunali chisiru chiboni Kalindo, kunali wokudya chamba boni Kalindo, kunali wosaphunzira boni Kalindo. Mutapangidwa chipongwe. Ndipo ndikufuna ndikusimikizireni a opposition mwasala ni masiku ochepa. Ngati simupanga zimene zikugwirizana, ngati simukhala ndi mtima okonda monga mene Bakiri Muluzi anamukondera Bingu wa Muthalika, ndikukhala pamodzi, ndikumutenga Bingu ndikukamusiya mu UDF, chipani chache chili ya United Party, muziwe kuti mwathera pompo. Ine ndikanena ndanena, sindikutha kuona kwina kulikonse opposition yako no ku Malawi itawina. Apa mukupereka mpata kwa oyipayo, ndipo pakali panopa angosangala maphwando akupanga, ndipo umboni umene ndili nawo ndakudandaulani kwambiri. Lero ndikuwalirira so ma sexy workers, maga ma PA educator amene amagwira ntchito yopita ma drop in ndi ma sex workers, kumapasa mankhwala ma ARV, kumapasa mankhwala ATB,
kumawatengera muzipatala zosiyana-siyana akadwala, amene amagwira ntchito ndi pakachere, ma sex workers, amene ma PA educators, ma navigator PA navigators aku area 25, area 34, komanso madera osiyana-siyana muno Malawi, ma PA educators amene agwira ntchito 7 years. Uthenga umene upite kwa Asikwese, executive director apakachere, kunena kuti asikana amene wakukudandaulani kwambiri agwira ntchito 7 years, koma tikunena pano pa mwezi unowo ndo wa 5 sakulandira ndalama zawo. Munawayimisa ntchito anthu amene wawa amagwira ntchito ya risk, ntchito yonena kuti kupanga masewera miyoyo yawo ikanakhoza kutha. Kuma paka na lero 5 months down the line sanalandire ndalama zawo. Asekwese kumene muliko executive director apakachere, muziwe kuti asikana anu akukudandaulani, ma PA navigators, ma PA educators aku area 34, komanso area 25, area 23, komanso kuzomba, komanso ku Blantyre ndi kunzuzu, anthu amene wakudandaula kunena kuti ndalama zawo simunawapase. Ndipo chisireni ntchito nthawi ija ya Trump chayimisireni AUCD, paka na lero ndalama zawo sakulandira anthu amene wakuzunzika kopsa, ndipo miyoyo yawo sili pabwino. Anali ndi ana ndi mabanja enawo, maana awo asiya sukulu chifukwa chokuti mwatenga ndalama zawo osawapasa mamiliyons. Choncho uthenga umene wopita kukachere, makamaka kwa executive director wapakachere, muziwe kunena kuti ma PA navigators komanso PA educators amene amagwira ntchito ndi ma sex workers, amene amawatengera ma ARV, amene amawapasa mankhwala osiyana-siyana, kuwatengera ku DIC, anthu amene wawa akuzunzika kwambiri chifukwa simunawapase ndalama zawo. Munthu wosiriza amene ndikufuna ndimulirire lero ndi Jama Chedwa Nsilikali wa Ame, amene anapita ku DRC kumene kunali nkhondo yopsa. Ena anabwera kuatadulidwa miyendo, ena anamwalira konko, ena anabwera akudwala, ena tikunena pano pa mikono alibe, ena akudwala matenda akayakaya. Anthu amene ajawo asilikali a Ame ochokera ku Zomba, ochokera ku Changalume, ochokera ku Kamuzu Barracks, ochokera ku Mvera, ochokera ku Mzuzu, anthu amene wawa akuzunzika kopsa. Asilikali amene wawa chibwereni muja mwezi wa Mei, paka na lero anthu amene wasanalandire ndalama zawo. Ndiye nkumafusa kunena kuti kodi inu a president komanso inu wamkulu wa Ame mukamakhala kumeneko mmaganiza mmakhala ndi welfare ya asilikali? Ndiye mukamakhala muzina kuti nyonyonyonyonyo Boni Kalindo mmapita kumakamuuza nkhani isiyo kuti ndiyobisidwa iyayi. Asilikali malinga ndi malamulo samapanga strike, samanena china chilichonse, ndi anthu amene munapasa discipline. Koma zoona iniyo muzoona asilikali ajawo anzawo aku Tanzania analandira ndalama amene anapita ku DRC, anzawo aku Mozambique analandira ndalama, anzawo aku South Africa analandira ndalama. Anthu watu amakhala ndi network, amauzana kunena kuti a United Nations atumiza ndalama, anda Sadiki atumiza ndalama, koma iniyo ku Malawi kuno ndalama mwazisunga kaya mukufuna mupangire kampeni. Ndiye ainyachetu akukudandaulani, ainyake ndalama. Asilikali akudandaula kopsa, asilikali akukaning'ina, asilikali akuzomba, asilikali akumvera, asilikali akulilongo ku Kamuzu Barracks akudandaula, Changalume kudandaula. Asilikali amene anapita ku DRC kumene kunali nkhondo yopsa. Kodi to abale mmango seweratu Malawi muno chipolopolo tisichocheza nacho tu. Chipolopolo kumakhala ma grenade kumene koko zinthu zopsa zokuti kodi abale tikafika ku Malawi kumangozikozera anthu, kumangolira anthu ali mu battlefield, andikaye nkhondo imene inavuta kopsa nkhondo iyi. Zona ino mungamasunge ndalama.
za msilikali 79 miliyoni ya msilikali wina aliyese 79 miliyoni bwezi pano akugula zinthu ndi akazawo ndikumamva kuzizira ana kumatumiza ku sukulu ena ndikumagula magalimoto awo kuti moyo wawo wasalawu kanthawi kameneka mwina amve kukoma pa ziko lino koma tiziona Chakwera komanso iwewa Valentino wasunga ndalama za asilikali chimene mukuziwa ino ndalamazo ndikumayendera maulendo ndizi mufuna mupangire kampeni zoona asilikali akudandaula undendu utenga opanda chigamba ndipo izizo sati sindibisa iyayi ati kuti ati niza mantha iyayi leroso ndilibe mantha iyayi ndiliso mmango chitu ndili mmangochi ndikoso nimayenda ndekhaso ameoso akhoza kundipeza ndikunimanga kaye muli ndi ajamavala zofira ja military police mukoza kuatumiza koma nkhani ndionena kuti mukuzunza asilikali amene anapita ku DRC kumene kunali nkhondo yoopsa anthu amene wamakhala osadya chifukwa cha kuvutika amavutika anthu amene wakumayenda ni mimba kuthawa zipolopolo kuthawa mabomba zoona mukusunga ndalama zawo so utenga umene upite kwa iwe Chakwera komanso Valentino Phiri kunena kuti asilikali ame akuzunzika kwambiri. Bon Klindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.